akan dapat seolah seolah ulah ayam yang kapor. Kabangilala banyak pendidikan ni para nong song kapor bang kena kadong kathan kejuni. Ngai kubleiru na kamta iba iyot iba ngejuk kaki iba dai nong yalam jong kamta jing yalam kabakapang juni akan kapor. Penjuru masih ban ai kublei jadi rangba para long kumi ibalaya penlut por na kamta kaneka janit banyak perkat banyak sandur na kamta banjir ya kinang nikmat apok ka ne kadong kathan kejuni kumba ni layo ban tek sa ibarit metho ibadai iketong na kabanta banlong nom ikmat ha ka party HSPDP te kumba lopen pau de iwe kun sanla maka HSPDP kadai kaseng rilum ya kabalaseng nadu mencuae dau mai hoping kadai kaseng kaban penek ya ka dustur ka riti ya ka pendau ka siak kumbangi liasnya ba hapo ka rilum kasi kanlong ka HSPDP kabala banlong kata kanong ri kanong semua de baron si kata nila siya ban kino daki weipat ki party ki balasnya siya hamtam ya kanega ka sorkar MDA lengba kaneka NPP kaba la pendakla ya ka jingsen syar hapo kaneka rilum kejongi ha kabangi niladon hableng kijing ma bat kijing snos bat ngimdan syu kata kajing song ngai haka ne kari kathan kejongi bat lada kani ka party la bat kani ka sorkar kandang ne ban sinsya ngisngau tu ba mangi nidon hakdeng kejima te kum kilong kumi kilong pa lada ngim perkat na kabenta kalawe kaban sa simpateng na kabenta kari bat kajat benriu ke balong kikun kikseu kijongi lada ngim perkat na kabenta kalawe kabha bangin jet ya kino ki party ru kam phe rei lada ngin perkat na kabenta kalawe jong kikun kiksi ki ban sa simpateng kadon kejingma nama lada mangi kum kikmi kikpa ngim snau tu hakini kisni bat ngim don kata ke jing pentelano ya kaneka jingjet nong mikfat ngilong ki basa tim ha kapateng kaban sawa te ngakerpat ya ki paralong kemi ya ki riurang ba ki badai ban sim ya ka jing kitri na karenta kari ka jad benriu kadong kathan kasnong kathau kaban long kinong sunsya ki bapura kum kirang ba nang tamangi kum kikmi ngilong kinong sumar ngilong kinong yet ya kalawe na kabenta ikun kikti to ngin ya perkat ba kane kajing jet jongi ya ubarit metho hakane ka ar punya utrik kalong haka sembol jong using namar kata yo lese lada mangi ngimyeng skam iweipat party kinsa pensyoy kinsa wan hangi dakabor dakino ki kenja ibala ban penthame na benta jongi de yeng skam kum ki paralong kumi yeng skam kum ki ramba banginum cha ban kini no ya kalong renyang ke jongi re ai ba kabot ka bakordor ke jongi ai ngin thap akadur jong using itang kini ki kentien ki bakindia so blai unang kerku
na kabenta kane kapati ka da ka jingkur ku ka jong u in sayo ya ka jingjo da ka basu. Jang kini ki kintin ki